Chache North Japheth Nyakundi boigo nigo abeire kagokwanera eng'ana eyio ase aganirie aba MCA gotugutera are eng'ana eyio naboigo koa monda chingaki chiogoikerania obokoreri aa. Chingaki echio boigo nigo abagakomochia omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati ase ogotaikerania obokoreri bwaye naboigo koa ribaga omokonyi oye gokora amagenderero ase ecounty ya Kisii. Amarieta nkorokwa Japheth Mokaya Nyakundi, omochumba o Kitutu Chache North, naende omogachi bw'ekiama kia UDA. Negento ki'ogokumia sana ng'a narorire aba MCA baito baria bachoretwe ng'a bono baikaransire ebatagete go impeach omo deputy governor. Egento bago impeachirie omo deputy governor Tindochi ngento ki batagete goimpeachera omodeputy governor ng'a allegation entang'ani ng'a he has absconded duty. Nomaete omodeputy governor omonto okomoa egasi yogokora na omogavana. Yatokire ng'a omogavana taramoa gasi, omogavana egasi agendererete nero na ebitina, gasi teiyo agokora ase eng'encho omogavana egasi abwenerete gokora korosia chipara. Deputy governor tamoeti para nchiyo chikorosi bono inki otagete akore? Omo deputy governor abwenerete kogenda nyagitari anya korigereria gose amariogo naro, egasi egokorekana mbuya ere, mariogo taiyo nyagitari, bono ngasi ki motagete achie gokora? Omo deputy governor abwenerete goonchokanana arigererie gose ECD mbuya chigendererete, baria babwenerete koagacha mbuya bagendererete koagacha, lakini mpaka bono iga ECD nchiyo, bono inki motagete omo deputy governor akore? Inche egento ndatebi abanto ba Gusii, naende ndatebi aba MCA abaheshimiwa, emwachoretwe mo oversight omogabana, koranche kora egasi ya ogo oversight omogabana, motige amang'ana amange, because egasi gabana atebetiwe akore, tarakora kende gionsi, para nchiri korosia, nyagitari nchiri koro nchibwati mariogo, ECD nchiyo. And you want to impeach the deputy governor, tiga mbatebi, gento eki ase taiyo kegocha kogenda. Naende bono iga ng'igwete, omogabana oyio, chibesa, egento ndaborie omogabana kwanza, chibesa chia chibursary chia abana, abana baito nabo bare isiko as we speak right now, chibesa chiria chia chibwenerete koba chie chibursary ng'ai chire? Tiga abae, tiga ae abana ebursary. Tiga arosie chinyagitari, tiga aenane amariogo chinyagitari, these other things are shenanigans.